Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in at-tahirin at-tayyibin, wa ashabihil ghurril mayamin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Pujoe dan syukur marilah sama-sama geutanyoe puwoe keu hadirat Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nyang ka neubri keupada geutanyoe ribuan nikmat. Seandainya geutanyoe taneuk hitong nikmat Allah, sungguh han akan mampu geutanyoe hitong. Di dalam le nikmat-nikmat Allah nyang ka geubri keupada geutanyoe, salah saboh daripada nikmat yaitu nikmat jaroe, nikmat mata, yaitu dalam nikmat tersebut seandainya dirupiahkan, nikmat jaroe mak nyang ka neubri oleh Allah bak geutanyoe uroe nyoe, jika taneuk rupiahkan, tidak ada satu manusia pun yang mampu untuk merupiahkan. Karena nikmat nyang geujok oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sangatlah mahal. Coba lé geutanyoe yoh mantong na jaroe han bersyukur. Maka watée keutika hana lé geutanyoe meunyeusal. Mata nyang geubri lé Allah ngon keumalon uroe nyoe keutika geutanyoe han bersyukur deungon mata nyan. Di saat geucabot pudar mata nyan han deuh lé takalon barô meunyeusal. Sangkira uroe nyoe geutanyoe gasien, cukôp that gasien. Trok sidroe ureuëng nyang paleng kaya di dalam nanggroe geutanyoe geujak bak geutanyoe geujak lakée. Geukheun bak geutanyoe, "Aneuëk lôn rot icong trieng ka gadôh aneuëk mata sineuk. Jadi reuncana lôn, lôn neuk bloe aneuëk mata bak ureuëng droeneuh sineuk mantong. Lôn hargakan nyang uroe nyoe cukôp le keukayaan lôn. Na triliunan harta keukayaan nyang lôn miliki. Uroe nyoe lôn neuk lakée bloe kira-kira 10 triliun sineuk mata cupo." 10 triliun geulakée bloe mata geutanyoe kira-kira ék neupeubloe? Ék neupeubloe? Maka geutanyoe di saat tahitong-hitong nikmat Allah, han ék begitu harganya mahal nikmat nyang geubri oleh Allah. Maka geupeugah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Soe mantong nyang bersyukur ateueh nikmat Allah, niscaya Allah geutambah-tambahkan nikmat. Tapi manakala geutanyoe kufur terhadap nikmat-nikmat Allah, maka geucabot nikmat nyan oleh Allah. Neukalon uroe nyoe ureuëng-ureuëng nyang kaya, cukup kaya geubri lé Allah, karena kaya han sép-sép. Bahkan kadang-kadang menjadi seorang pejabat, sikat kiri kanan, merampas harta anak orang miskin, merampas harta anak yatim. Allah cabut dari keberkahan yang ia tidak bersyukur. Lidah geubri lé Allah, makanan tapajoh han lé meurasa, tuboh nyang na geubri lé Allah, tapajoh makanan nyang mangat-mangat keunong peunyakét kolesterol. Watée taneuk pajoh makanan mangat ka keunong darah mameh. Taneuk pajoh makanan mangat ka keunong darah tinggi. Peunyakét geubri oleh Allah. Di saat kaya geutanyoe tidak bersyukur dengan kekayaan, makin kaya yang miskin kita tekan, makin kaya rakyat makin menderita akibat ulah tidak bersyukur dengan harta yang ka geubri oleh Allah. Maka geucabot nikmat mangat mantong geucabot oleh Allah bak tuboh nyan. Sungguh berapa sengsaranya ureuëng kaya taeu. Makanan geupajoh eungkot masen. Brat geukarat geupajoh eungkot sie han jeuet geubeudôh. Peunyakét geubri lé Allah. Alasannya kenapa? "La in syakartum la azidannakum." Ureuëng nyang han tem syukur ateueh nikmat Allah. Neukalon geutanyoe ureuëng gasien. Geutanyoe makanan nyang ka geubri lé Allah sép. Harta nyang ka geubri oleh Allah sép. Ata geutanyoe nyang gasien nyang bersyukur le leubeh, kiban kheun le leubeh jai, kiban kheun le leubeh, le han sép, dit leubeh. Watée le geutanyoe ureuëng gasien, nyan leubeh harta, watée le tanyoe han sép. Watée le han sép-sép tamita, tajak, tajak tamita han sép-sép. Tapi watée dit leubeh, tanyoe ureuëng gasien watée dit leubeh makanan. Nyoe ban meuteumé péng uroe nyoe tamita lé geutanyoe 100 ribée. Nyan keu meuseujid saboh sak seumén, walaupun ka han ék saboh sak, siteungoh sak ka lheueh tajok. Teutapi meunyoe ureuëng nyang han sép-sép, nyan peue-peue nyang na geupajoh. Maka oleh karenanya lé geutanyoe nyoe, coba bersyukur dengan nikmat Allah. Takalon uroe nyoe ureuëng gasien, peue-peue nyang na geupajoh. Geukalon rubong, rubong leupah. Igob bak trieng han jeuet jipajoh, tanyoe rubong leupah. Bak pisang jeuet tapajoh. Boh pisang jeuet tapajoh. Dumpeue makanan lat bak geutanyoe. Eungkot sie walaupun trép-trép sigoe jeuet tapajoh. Eungkot makanan, eungkot muloh hana yo teuko keu kolesterol. Tapajoh bieng pih hana yo teuko kolesterol. Pakon? Oh ka geubri nikmat, alhamdulillah, walaupun gasien sép bak geutanyoe. Teutapi keutika nikmat kaya nyang geubri han sép-sép, neukalon uroe nyoe ureuëng moto geubloe trok di 10 boh. Watée tatanyong 10 boh moto, na geuék sigoe ék moto 10 boh? Na tom neueu sigoe ék ureuëng moto 10 boh? Tapi han sép. Geupeugöt rumoh cukôp raya-raya kon han jeuet. Watée lheueh geupeugöt rumoh cukôp raya-raya, watée geutamong lam kama geuéh ngon awak inong meusak-sak. Keupeue rumoh raya that? Uroe nyoe tapeugöt rumoh cukôp raya, nyang kaya-kaya lheueh peugöt rumoh tan soe éh. Peulom nyang kaya ngon péng sabé. Peugöt rumoh sagai keu merek geuéh lam geureupôh. Geuéh lam rumoh han deungon geuh ijak keu polisi sabé. Pakon? Hana bersyukur. Ureuëng gasien neukalon. Uroe pat lam, malam pat tika. Beungoh geujak ceumangkôi geujak u blang. Beungoh geujak ceumangkôi geujak u glé. Geuwoe glé hék geupajoh bu walaupun ngon eungkot masen, aleuh nyan teungeut singoh geubeudôh. Ureuëng kaya nyang hana bersyukur, Uroe nyoe cukôp le péng, tatelepon poh 3 malam, poh 3 malam hana geuéh. Susah geuh. Le geupeugöt rumoh raya nyoe, ék tamong pancuri u rumoh. Le geubuka usaha, ék peungeut lé aneuk buah. Watée na keukayaan susah. Karena ketika kita tidak bersyukur, azab yang terasa. Maka oleh karenanya geubri lé Allah uroe nyoe bak geutanyoe sehat, geubri nikmat kaya, bék sombong. Geubri nikmat leubeh lé Allah, bék sombong. Seakan-akan dengan kekayaan nyan dapat membeli segalanya. Seakan-akan ngon péng le dumpeue jeuet tabloe uroe nyoe, deungon péng le dumpeue persoalan selesai uroe nyoe. Tidak. Karena ketika geutanyoe maté tawoe bak Allah, geupeugah lé Rasulullah, "Ish ma syi'ta, fa innakal mayyit." Meuudeb lé gata kiban-kiban nyang galak lam donya nyoe, silahkan gata meuudeb. Teutapi beutateupeue lé gata, walaupun gata teungoh tameuudeb uroe nyoe, fa innakal mayyit, maka eunteuk kah akan jeuet keu manyét, akan jeuet keu bangké, akan menjadi tulang belulang nyang uroe nyoe congkak, nyang uroe nyoe sombong. Manakala geucok nyawöng oleh Allah, apa yang perlu kita sombongkan? Peue nyang taneuk banggakan uroe nyoe? Harta akan geuhisab oleh Allah, dosa akan geuazab oleh Allah. Kiban taneuk banggakan uroe nyoe? Meunan geupeugöt peungumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Harta nyang ka takubah triliunan, harta nyang ka takubah ratusan triliun, abéh harta nyan diwarisi oleh aneuk-aneuk geutanyoe. Watée udeb lam donya lé geutanyoe cukôp hék tamita. Ngon tamita abéh tapeungeut ureuëng, ngon tamita abéh tapajoh ata gob, harta gob, ureuëng nyang berbisnis curang dalam timbangan, ureuëng nyang berusaha daripada negara mengambil hak rakyat, hak anak yatim, hak fakir miskin. Nyan dosa-dosa geupersoalkan oleh Allah. I gobnyan ka geukubah harta, sedangkan harta nyan tidak geubawa maté lé gobnyan, tetapi persoalannya dengan Allah tidak akan selesai. Di sinan baru geutanyoe teulah, "Ya Allah, ya Rabb, lôn peulikot Droen, ya Allah, lôn tinggai sujud keupada Droen, ya Allah. Lôn kubah seumbahyang, ya Allah. Hék lam uroe tarek lam keureuja, ya Allah, tinggai puasa, ya Allah. Bak lôn pike lôn peugöt rumoh nyang raya, ya Allah. Bak lôn pike, ya Allah, lôn bloe moto nyang mewah, ya Allah, untuk keuteunangan keubahagiaan lôn, ya Allah. Uroe nyoe, ya Allah, ka tinggai lam donya mandum rumoh nyang lôn peugöt. Uroe nyoe ka diéh ureuëng agam laén, ya Allah. Peurumoh lôn ka imita lakoe laén, ya Allah. Meunan cit nyang inong, aneuk lakoe gobnyan ka dimeukawen laén. Rumoh nyang sama-sama geupeugöt deungon ie reuôh nyang susah payah. Di sinan baru teuingat, "Ya Allah, sangkira lôn teupeue dubnoe azeub lam kubu, ya Allah. Keupeue lôn meuhabéh-habéh that, ya Allah? Padahai na ureuëng geupeugöt meuseujid, na ureuëng geupeugöt dayah, na ureuëng geupeugöt meulasah, harta nyan hana rôh lôn sumbang keudeh. Bak lôn pike, alah lôn peuleueh rumoh lé beuôt teuk." Di sinan lam kubu geutanyoe mulai meunyeusal deungon peue nyang ka talakukan lam donya. Moto nyang beureukan tanyoe bloe meuhai-meuhai nyang geutanyoe ék ka diék ureuëng laén. I geutanyoe peusoalan malam phon kon lé ka meurumpok deungon Mungkar wa Nangkir. Manakala trok Mungkar wa Nangkir bak geutanyoe, geutanyong, "Ma rabbuka?" Manakala tanyoe tajaweueb hana mupeue jaweueb peurtanyaan malaikat, keunapa? Taneuk peugah, "Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn." Han mampu tajaweueb walaupun uroe nyoe lam donya ta-apai. Walaupun lam donya nyoe ta-apai ata nyan, Tapi manakala hantom pernah meuteupat tika musala, hantom pernah tasujud kepada Allah, hantom pernah geutanyoe memohon ampun kepada Allah, dengan lisan nyan geutanyoe han akan mampu tajaweueb pertanyaan malaikat. Khum disinan geuseupôt lé malaikat, lheueh geuseupôt geupeuteungoh lom, geutanyong lom pertanyaan nyang sama, berulang kali, berulang kali tanyoe dalam azeueb kubu tarasa. Disinan saboh lubang daripada lubang neraka bagi orang-orang yang tidak beribadah, tidak beriman, yang selalu ingkar dan kufur kepada Allah, yang tidak selalu senantiasa bersyukur kepada Allah. Barô meunyeusal, "Ya Allah, ternyata lam kubu dubnoe seupôt, ditemani yaitu oleh amalan-amalan keujahatan lam donya nyang diéh di sampéng geutanyoe nyang cukup brat that-that bèk khieng." Coba neubayangkan, mak. Kira-kira droeneuh meuseu di sampéng ék, di sampéng tabung WC, atau di sampéng bangké bui, kira-kira padub minét ék neuduek? Ék neuduek? Ha, ék taduek. Tapi lam kubu neubayangkan, mulai uroe nyoe tawoe hinoe kadang maté meuseue, meuseue. Kadang droeneuh ban teubiet dari hinoe, pam meusipak aneuk batée, meulinggai. Dari malam nyan ju phon geuseumanoe, lheueh geuseumanoe geupeukapan, geuseumiyueb. Abéh nyan geutrok keudeh lam kubu, dari hinan neupreh keu uroe kiamat, mak, lam kubu beurtahun-tahun. Siuroe lam kubu lagée 1000 thon lam donya. Siuroe lam kubu lagée 1000 thon lam donya. Nyan ban treb lam kubu, siuroe treb that-that, treb that-that siuroe nyan. Geupeuéh di sampéng geutanyoe ngon digeusiksa geutanyoe, kareuna manakala geutanyoe maté trok keudeh lam kubu, nyan roh geutanyoe geupeukeumbalikan dalam jasad geutanyoe. Disinan barô deuh takalon limpeuen ngon kala, uleue nyang berbisa. Dijak dihampiri geutanyoe, dikab tuboh geutanyoe, watée ka abéh hanco tuboh nyan, geupeujeuet lom lagée sot lé Allah, aleuh nyan geuseupôt lom lé malaikat, ju utak geutanyoe geuseupôt, hanco duroh tuboh nyoe, jeuet keu abée, keumudian geubangkét lom lé Allah. Bertahun-tahun lamanya dalam kubu disinan. Apa yang kita banggakan? Ikheun lé kubu, "Ho kah, wahai manusia, watée masa lam donya gata cangklak sang han maté teuh lé. Uroe nyoe ci peuleumah cangklak nyan siat. Peuleumah siat, hebat kah uroe nyoe. Peugah kah hayeue uroe nyoe. Peugah kah kaya uroe nyoe. Seakan-akan han maté keuh lé, ci peuleumah siat keuhebatan," kheun lé kubu. Kita tidak ada daya dan upaya. Takheun bak malaikat, "Ya Allah," neupeugah siat, wahai malaikat, bak Allah, "Neubi siat teuk neupeuteungoh lôn lam kubu, neupeuteungoh lôn lam donya, lôn neuk taubat keupada Allah. Harta nyang ka geujok nyan nyang beureukan hana lôn syukuri, lôn neuk sumbangkan keu dayah-dayah, keu masjid-masjid dan keu meunasah-meunasah. Neubi, ya Allah, udeb sigoe teuk." "Hana lé ka teulat," kheun malaikat. "Na teuingat keu masa lam donya? Na teuingat keu masa lam donya? Watée gata cangklak meurasa hebat, trok ureuëng peuingat, beungéh hu aneuk mata." Kon na neukalon viral-viral lam padum uroe nyoe cupo? Na neukalon viral lam padum-padum uroe nyoe? Hana jeuet taseubut siapa nama mereka. Padahal dia sudah menghujat ulama, mencaci maki ulama. Manakala kita ingatkan dengan congkak dan sombongnya, melawan teungku-teungku habéh iteunak mandum. Begitu congkak seakan-akan dia tidak ada lagi mati. "Isy ma syi'ta fa innakal mayit." Silahkan gata udeb kiban nyang galak gata. "Wa ahbib man ahbabta, walakinna fa innaka mufariqu." Silahkan gata lam donya tagalak peue-peue nyang galak gata, tagalak keu harta. Silahkan, Allah tidak melarang orang yang suka dengan harta, tetapi Allah melarang jangan menghalalkan segala cara untuk mendapatkan harta. Meunyoe galak keu harta, silahkan. Hana geularang lé Allah. Tetapi bék deungon na harta nyan tahalalkan segala cara. Silahkan gata taneuk galak kepada siapa pun, jangan menghalalkan segala cara. Karena apa yang kau cintai, suatu saat akan berpisah dengan apa yang kau cintai. Ureuëng nyang tagalak, ureuëng nyang tagaséh, nyang uroe nyoe peurumoh teuh nyang tari, cukup tasayang, cukup tacinta, tinggai seumbahyang, bak tapike tamita nafkah keu jih, tinggai ibadah, meudosa ngon Allah, bak tapike keu jih. Ternyata orang yang kita cintai akan kita tinggal di dunia berpisah dengannya. Namun pertanggungjawaban di hadapan Allah tidak akan pernah selesai sampai kapan pun. Kemudian geupeugah lom, "Wa'mal ma syi'ta." Silahkan berbuat sesuka engkau. "Fa innakal majziyun bihi." Gata akan geupersoalkan dengan apa yang engkau lakukan di dalam dunia. Uroe nyoe silahkan sombong, silahkan iri, silahkan berbuat dengan congkak, pajoh ju ata-ata hareuem, kheun ju keu gob peue nyang galak, silahkan. Hana soe tham, peubuet ju, silahkan. Tapi beutingat lé geutanyoe, nyan mandum akan geupeuselesaikan singoh manakala tawoe bak Allah. Maka nyoe peringatan, hati-hati dan waspada kepada geutanyoe bandum. Nyoe baru mukadimah, abéh mukadimah ka jeuet tawoe. Kemudian, selawat dan salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh Baginda Rasulullah yang telah berjuang mati-matian, begitu banyak tantangan dan rintangan, tuduhan dan fitnah serta ancaman, tidak pernah gentar, selalu neulalui dengan kesabaran, keimanan dan ketakwaan, sehingga sampoelah Islam bak geutanyoe uroe nyoe. Meunyoe seandainya mak tidak berjuang ianya Nabi dengan penuh pengorbanan, baik jiwa dan raga serta harta, mungkin han trok Islam keunoe u gampông geutanyoe. Maka oleh karenanya mak, peue mantong nyang ka dilakukan oleh Baginda Rasulullah, coba lé geutanyoe tahargai perjuangan Rasul di dalam geutanyoe tarayakan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah dalam rangka untuk geutanyoe peringati di mana jasa-jasanya Rasulullah yang perlu hari ini kita membalasnya. Peue mantong pengorbanan yang dilakukan lé Nabi, nyoe geutanyoe untuk bagaimana cara membalasnya. Mak, eh mak, Nabi hana geupeureulée harta. Nabi hana geukeubah harta. Nabi hana geulakée bak geutanyoe uroe nyoe untuk tasumbangkan keukayaan keu Nabi, hana. Tapi sipeue sagai neuharapkan lé Nabi mak? Muliakan keturunannya, berbuat taat kepada Allah. Nyan geuharab lé Nabi, na geukeubah aneuëk cuco Rasulullah. Muliakan mak. Bék teupeungaroh deungon media lagée di keuadaan di Jawa uroe nyoe. Nyan di Jawa mak uroe nyoe mulai diprovokatifkan bahwa habib-habib zuriat Rasulullah, sayyid-sayyid nyan kon lah daripada keturunan Rasulullah. Pakon nyang demikian dilakukan oleh mereka itu? Karena awaknyan dineuk pisahkan, yaitu keturunan Rasulullah dengan umat, agar umat nyoe tidak tahu lagi memilih, memegang bagaimana kendaraan yang baik. Karena habib-habib nyoe insya Allah nyang mantong lurus, nyang mantong baik, nyoe selalu membawa geutanyoe pada jalan kebaikan. Ineuk peupisah. Lagée dipeupisah uroe nyoe Aceh mak deungon, ineuk peupisah Aceh deungon ulama. Insya Allah, enteuk ukeue akan tersampaikan kenapa mereka berupaya ingin memisahkan ulama dengan masyarakat dan umat. Maka Rasulullah mak, watée manakala neuberjuang, berbagai macam rintangan yang neuhadapi, bahkan diumumkan oleh kafir Quraisy di kota Mekah. Dituduh Nabi Muhammad sebagai ahli sihir. Dituduh Nabi Muhammad sebagai pemecah belah umat. Dituduh Nabi Muhammad yang radikal, teroris. Berbagai macam tuduhan terjadi, dirasakan oleh Baginda Rasulullah. Sehingga Nabi Muhammad neuhijrah u nanggroe Taif. Ternyata sudah viral di nanggroe Taif informasi bahwa diinformasikan oleh kafir Quraisy bahwa Muhammad itu adalah pemecah belah, bahwa Muhammad itu adalah orang yang merusak kesatuan. Watée Nabi Muhammad trok u nanggroe Taif, di nanggroe Taif bukan disambut dengan kemuliaan, bukan disambut dengan penghormatan, tapi disambut dengan peluru-peluru watée nyan aneuk batée dalam sineuk sapo dalam jaroe. Dicok digeulawa Nabi, sampai darah Nabi, sampai keuning Nabi ro darah keunong batée. Aki Nabi, mak tumét Nabi ro darah. Lalu darah nyan neusambot oleh Nabi. Neutanyong oleh sahabat, "Ya Rasulullah, pakon neusambot darah nyan, ya Rasulullah?" Geuseuôt lé Nabi, "Wahai sahabat lôn, seandai darah nyan han lôn sambot rot bak tanoh nyan, Allah, malaikat murka. Ureuëng di nanggroe Taif nyoe hanco mandum geugulong lé Allah deungon gunong. Lôn nyoe hana rida lom, karena mantong lôn sayang keu ureuëng-ureuëng nyang na di Taif nyoe." Manakala ditiep Rasulullah neuplueng bak saboh keubon kurma, neumeusom Rasulullah, trok malaikat geukheun bak Rasulullah, "Ya Muhammad, tagulong keudeh mandum awak nyoe nyang ka kureueng aja teuhadab gata, wahai Muhammad, nyang dianiaya gata, nyang dihina gata, dicaci maki gata." Tapi apa jawaban Rasulullah? "Wahai malaikat Jibril, mungken uroe nyoe awaknyan hana lom beriman kepada Allah, hana ituri lom agama, gohlom iteupeue huköm Allah. Bék gata, bék ya malaikat untuk neuzalim, bék neubi bala teuhadab awaknyan. Tameudoa bak Allah, ka hana bak awaknyan, dalam sulbi awaknyan, dalam rahim mereka, insya Allah, mudah-mudahan melahirkan generasi-generasi yang mukmin, yang cinta terhadap Allah dan Rasul-Nya." Begitulah Nabi mendoakan kepada orang-orang Taif. Sampoe uroe nyoe ureuëng-ureuëng di nanggroe Taif mereka sangat kuat iman kepada Allah karena doa baginda. Hék that-that mi perjuangan Nabi. Bagaimana susah payahnya Nabi sampai harus hijrah dari negeri yang ia cintai, dari tempat yang ia lahir, dari kota Mekah. Payah plueng Nabi keudeh u nanggroe Yasrib atau nanggroe kota Madinah. Bahkan pernah dua kali hijrah ke Habsyah. Karena pakon? Karena fitnah, karena ancaman terhadap baginda Rasulullah. Hék that-that mak bak tapeudong agama Allah. Hék that-that bak tapeudong huköm Allah. Hék that-that bak tapeudong syiar Allah. Nyang uroe nyoe ka lheueh, walaupun tidak sama perjuangan kita dengan perjuangan Nabi, namun kita bisa merasakan bagaimana pahitnya perjuangan. Kemudian, selawat dan salam kepada al dan sahabat beliau yang seiring bahu seayun langkah dalam menegakkan kalimah La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dilikot nibak nyan kata-kata ta'zim wa takrim kepada seluruh para alim ulama, baik ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, ulama-ulama yang mukhtabar, nyang mantong na sidroe sapat teuk di ateueh muka bumoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dilikot nibak nyan nyang ulôn tuan muliakan, nyang ulôn tuan hormati Abu, Abon, Abati, Walid, pimpinan dayah, pimpinan majelis taklim, pimpinan pengajian. Kemudian nyang ulôn tuan hormati, nyang ulôn tuan muliakan kepada Pak Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat nyang na di gampông. Peue gampông roh nyoe? Masjid Jerman. Hai Jerman, Jrat Manyang. Kemudian, nyang ulôn tuan muliakan kepada panitia nyang ka neusumbangkan harta, nyang ka neumeususah payah neusumbangkan pikiran, supaya acara geutanyoe nibak malam nyoe sukses neubi oleh Allah. Dengan berkat perjuangan geutanyoe bandum nyang menyumbangkan pikiran, alhamdulillah, ka lheueh panggong nyang lagak lagée nyoe rupa. Nyoe ho ka Pak Panitia, nyoe na nyang kureueng bacut. Sebenarnya meunyoe ka dubnoe neupeugét dara barô neujok saboh teuk keu lôn. Nyoe kan lagée ureuëng keuneuk ék peulami, dara barô ka hana kursi geujok. Ho ka na dara barô saboh. Kami nyoe alhamdulillah. Tameulakée bak Allah kepada panitia-panitia nyang ka neusumbangkan harta dan pikiran, beuneubi oleh Allah panyang umu seulamat iman, nyang gohlom kawen beubagaih meureumpok dara barô nyang soleh, nyang soleha, nyang reuncana tamah pih tameudoa bék karu ngon peurumoh peurtama. Meunyoe nyang tamah rot déh amin rot noe geubli. Rot noe ka meunoe ju. Ci seuôt sigoe teuk utanda. Nyang geu-eu teuh lakoe. Geukontrol geu-eu lakoe gobnyan sagoe teuh geuduek. Nyang meunyoe na meurim bék-bék meumét-mét abah, preh trok rumoh enteuk. Nyang kon buet lôn. Bék enteuk ka meudaleh keu teungku. Pane si gara-gara teungku bunoe geupeugah geuyue meudoa beumeureumpok dara barô saboh teuk. Amin geuseuôt nyan preh trok rumoh. Nyang kon buet lôn jak peurunoe, kan nyang cupo. Kemudian tameulakée bak Allah nyang na usaha deungon na usaha beugeupeumudah usaha oleh Allah. Dan nyang ka neubi rumoh tangga, beurumoh tangga nyang sakinah, mawaddah, warahmah. Dan tameulakée bak Allah peurumoh-peurumoh geutanyoe nyoe beujeuet keu peurumoh-peurumoh nyang soleha. Dan beuna aneuëk-aneuëk nyang soleh, aneuëk nyang leubeh jitem meudoa keupada geutanyoe watée tawoe bak Allah. Kemudian nyang ulôn tuan muliakan, nyang ulôn tuan hormati, kepada seluruh kaum muslimin muslimat nyang ka hadir nibak malam nyang berbahagia nyoe dalam rangka geutanyoe memperingati uroe lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, mak, kita hari ini harus belajar konsep kesuksesan baik rumah tangga ataupun geutanyoe dalam berwarga negara dengan konsep Rasulullah. Karena lôn kalon mak pakon harus tapeugah uroe nyoe tentang bagaimana cara konsep geutanyoe meurumoh tangga. Cukôp le lam padum-padum buleuen nyoe mak trok telepon bak lôn, baik ureuëng agam ataupun ureuëng inong, nyang teujadi karu lam rumoh tangga sehingga cekcok lam rumoh tangga, teujadinya perceraian, teujadinya karu, prang muprang lam rumoh tangga, cukôp le persoalan nyan. Kenapa itu bisa terjadi? Jawabannya mungkin karena yang pertama emosi, yang kedua tidak dipondasi oleh ilmu agama. Begitu juga lam gampông-gampông uroe nyoe cukôp le takalon. Pak Geuchik deungon Teungku Imum han paih, Teungku Imum ngon peurangkat han paih, ureuëng tuha ngon ureuëng tuha karu, aneuëk muda ngon ureuëng tuha karu, ureuëng tuha ngon aneuëk muda muprang lam gampông. Akibat terjadinya hari ini perpecahan di antara kita karena tidak memiliki konsep seperti konsep Rasulullah. Maka mak, sigohlom teuleubeh dilée, sigohlom ulôn tuan panyang lôn peugah haba. Lôn lakée meuáh beurayeuk that, nyang di mana malam nyoe ulôn tuan mak meunyoe neupreh, meuseu neujak keunoe neujak preh lagu bak ulôn tuan nyoe, lôn lakée meuáh. Lôn kon peunyanyi dan hana lôn tuoh meulagu, nyang reuncana preh lagu nyoe ka jeuet awak. Na cupo nyang preh lagu di sinoe? Meunyoe nyang na preh lagu tunyok jaroe. Nyang reuncana preh lagu ka jeuet woe, na idin woe. Kemudian nyang keudua, reuncana neujak deungoe lucu keunoe. Lôn mak bukan pelawak yang harus melawak dan tidak bisa melawak. Gaya mantong neu mandét. Sampai teubiet baroesa lam koran, beberapa kelompok premanisme yang menggeruduk rumah Imran Pasé. Preman ipeugah mak. Viral di media sosial. Akhirnya orang-orang politik memanfaatkan. Ka ipeugah keu tim ombus. Nyan tim ombus ipeugah. Mak, tidak di partai manapun tidak, hana meurusan ngon partai. Dan ikei sampai uroe nyoe pih hana galak keu partai. Karena pakon? Watée takalon uroe nyoe ureuëng bela kandidat droe maséng-maséng sang malaikat droe di langét hana salah lé. Nyan pilihan kée hanjeuet han beunyan. Nyan ngon ma teukaru, ngon yah teukaru gara-gara soe? Gara-gara bak tapeutheun tapeuke malaikat droe di langét. Watée lheueh meunang, rupa jih ka ceurapée mumang. Boh peue hilap tiak mabeh keunan. Na nyang beungéh ngon Teungku Imum lam gampông. Bak peutheun nyang kandidat kée jih hanjeuet salah. Nyan awak peugah nanggroe kukeue. Lheueh meunang iék lagée baroesa meuseu nyang DPR, leumboi-leumboi apé gantoe. Itim tée meuiteunak tim lé masyarakat lam gampông. Pat ata janji baroesa, pat ata janji baroesa. Leubuet lé tim tée ka meurumpok tim soh geuh. Hana payah mabeh re, hana payah mabeh kon cara ma teuh nyan. Watée meunang kon nyan jak keubah warisan keu geutanyoe. Oh, cupo. Watée jih meunang teungoh hana jak keubah warisan keu geutanyoe kon cara ma teuh nyan. Hana payah mabeh, oh, meunyoe taneuk piléh, tapiléh. Silahkan. Nyoe hana ikei keu peureuté lagée taneuk piléh malaikat. Nyan takén. Beutingat lé geutanyoe syedara meutuwah aduen nyang beureubahagia. Bék tameupaké ngon syedara, bék tameupaké ngon keuluwarga, bék tameupaké deungon warga. Kareuna mak, manakala geutanyoe maté tawoe bak Allah, awak caleg nyan hana jak teumanoe geutanyoe, awak-awak calon-calon bupati, calon gubernur nyan hana jak teumanoe geutanyoe. Soe teumanoe geutanyoe? Teungku i, cupo. Padum droe gampông nyoe nyang ka-ka maté geuteumanoe lé pak caleg, soe na, cit tunyok jaroe. Keucuali caleg nyang geutreun inan geuduek keu Teungku Imum. Na uroe nyoe neukalon caleg nyan ijak jak bak droeneuh jak teumanoe droeneuh maté. Beusoh-soh keudeh deungon roh sigala arwah. Nyoe. Uroe nyoe manakala droeneuh maté, padum goe na jak jeungeuk bak droeneuh ijak samadiah? Padum goe na jak jeungeuk droeneuh samadiah? Piôh-piôh keudeh. Meuturi neutan. Geutanyoe ka ipeugah keu moto krok, lheueh krok jalan hai bijak lé. Hana payah mabeh that keu politik nyan. Uroe nyoe mak, tateunak Teungku Imum lam gampông, tadot Pak Geuchik kheun lom, "Ikei hana kukheun keu kah, ikei kheun peue kakheun keu kèe." Geutanyoe peureulèe beu galak beugok akai lagèe taun. Akai lagèe Iblih trôi langèt. Peureulèe beu ikheun gob, nyoe sang na pèn inoe, meuri nyoe teuk nyang beudôh-beudôh pèn. Pèn rot sagoe rot deh. Ikei hana kukheun keudroe neuh Pak Geuchik. Keupeue neujak kheun keu kèe, tanyoe memang beda pilihan ka, beda pilihan. Peue hom? Nyoe keuh mi uroe nyoe geutanyoe ka beudôh seurapa Pak Geuchik. Watèe karu lam gampông, watèe tapeugah khauri lam gampông, kon hana uroe nyoe ban khauri lam gampông teuh, oi. Ho ka Pak Caleg, calon bupati, uroe nyoe droeneuh peugah peresmian siat gampông neupreh jamé na. Teungku Imum tahôi, ho Teungku Imum, neumeudoa Samadiyah bacut keu ahli bait. Tahôi Pak Geuchik, ho Pak Geuchik neuteurimong jamé siat nyang trok. Ho Pak Geuchik, ho ketua pemuda neupeugah siat pengumuman. Ngon ijak aneuk muda jak glöng teuratak-teuratak. Padum goe na neukalon uroe nyoe Pak Caleg jak glöng teuratak gampông droeneuh. Keucuali meunyoe na watèe ka peureulèe droe sagai ijak keunoe jak kireuh-kireuh jak peungeuet-peungeuet geutanyoe. Nyoe bèk beungèh ureueng-ureueng timsèe, droeneuh pih uri peurahô cit. Enteuk ka beungèh keu kèe. Nyoe, droeneuh uri peurahô cit, korban keudua, ureueng nyoe korban keulhèe. Beutôi kupeugah ikèe keu kupeungeut neuh. Tapeuke tim timsèe kaya-kaya watèe ta-eu rumoh rak rubah ipôi angèn. Timsèe. Pajoh angèn watèe lheueh meunang. Ijanji meurumpok anggaran pèng proyek. Watèe taneuk proyek tan pèng. Meulubum meuhieng teuh barô duek. Peue that ma abéh nyang kon mandum nyang angèn syeuruga mandum man. Mangkiban mandum ku. Hai nyang keu lagèe haba bunoe, meunyoe kira-kira neu-eu nyan hi ureueng bacut. Kira-kira neupiléh. Maka ka lheueh geupeugah contoh lé Nabi bagaimana kita memilih pemimpin. Nyan enteuk kajak peugah enteuk teungku ka asai ka bak piléh pemimpin, ka ba ayat, ka ba hadis. Kan meuri mara katée that udeb ih. Taneuk peugah contoh, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh ada pada diri Rasulullah itu uswatun hasanah. Hai mak, Nabi pembisnis, Nabi kepala rumah tangga, Nabi juga pemimpin revolusioner dunia, yaitu Khalifah Rasul Anbiya, seorang pemimpin dunia. Kenapa kita tidak mencontohkan Nabi bagaimana sukses? Geutanyoe rata-rata uroe nyoe paleng bangai ureueng kan watée takalon, duek sabe-sabe gagal lagée nyan. Watée geuduek sabe-sabe gagal berbicara teuh keusuksesan. Nyoe meunoe tapeulaku, meunoe tapeulaku, geutanyoe jih kah peutang ka leubeh hana, hana cit ka padum goe ka kubuka usaha 13 goe rot. Kenapa kita tidak belajar kesuksesan pada orang-orang yang sukses? Takalon jih ka sukses, bak jih tameurunoe bagaimana cara untuk sukses. Geutanyoe kon meunan uroe nyoe. Meurunoe sukses bak ureueng nyang ka 13 goe rot, meuseu geuék caleg. Igoe nyang ka padum blaih goe kampanye, padum blaih goe hantom pernah meunang. Teuh mita solusi bak nyan, ék meunang. Igoe nyan pih droe geutanyoe meunang, kiban cara tamita solusi keunan. Maka oleh karenanya, mak, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang sukses. Sukses dalam memimpin rumah tangga. 10 boh mak peurumoh hana karu-karu. Geutanyoe saboh lagée 19 hai. Nya, geutanyoe saboh peurumoh lagée 19 hai. Tapi Rasulullah cukup le peurumoh, tetapi tidak pernah terjadi kericuhan, keributan dalam rumah tangga. Tanyoe harus belajar daripada Nabi. Lheueh neumeurunoe bagaimana Nabi sukses hai ureueng agam, lheueh enteuk neudeungoe bagaimana Nabi sukses, alheuh nyan woe singoh neupraktek supaya droeneuh sukses cit lagée Nabi, insya Allah. Jadi mak, manakala Nabi lahé watée nyan di kota Mekah nyang teungoh keadaan-keadaan Prang nyang diprang yaitu lé teuntra-teuntra Abrahah, ineuk cok di ineuk kuasai kota Meukah. Karena kota Meukah mak sangat-sangat ramai dikunjungi setiap saat oleh ureuëng. Kon cuma uroe nyoe ureuëng geujak haji umrah u kota Meukah. Tapi sigohlom lahé Nabi kon, nyan kota Meukah sudah dipenuhi oleh orang-orang luar Arab untuk datang ziarah, yaitu ke kota Meukah. Sehingga dikalon lé Peureté Abrahah, pakon kota Meukah nyan cukup ramé ureuëng geujak sabe setiap saat meuron-ron, meuron-ron geujak keunan. Sehingga Abrahah dipeugét, yaitu pertandingan. Ipeugét lagée beuntuk Meukah cit, teutapi hana cit ureuëng jak. Apa keuleubehan Ka'bah? Padahai nyan dari bangunan, dari beton, dari kain. Kenapa orang banyak sekali kunjung ke Baitullah? Maka diseumiké lé Abrahah, meunyoe lagée nyoe sabe-sabe awaknyan seunang tanyoe susah, ada kecemburuan pada Abrahah. Maka berangkatlah Abrahah, kirém teuntra dan gajah-gajah Abrahah neuk prang taklokkan kota Meukah. Tapi Allah tidak mengizinkan kepada Abrahah untuk menguasai kota Mekah. Maka Allah kirimkan tentara-tentara ababil untuk menghancurkan Abrahah. Setelah Abrahah hancur berkeping-keping, maka teungoh sibak sibok watée nyan teungoh dalam keadaan konflik di kota Mekah, lahirlah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang sangat seudeh watée di saat lahé baginda Rasulullah, nyang Siti Aminah neuharab-harabkan sang kekasih tercinta Abdullah menemani ia melahirkan, menemani ia selalu senantiasa dalam kebahagiaan lahir seorang anak, anak pertama yang sangat mereka cintai, tapi sayang seribu sayang, 2 buleuen umu lam kandongan, Nabi geutanyoe ka neukubah oleh ayahanda tercinta. Manakala lahé u donya Nabi dalam keadaan yatim, maka neucok oleh Abdul Muthalib, yaitu Rasulullah Muhammad kecil, neucok neupeutamong dalam Ka'bah. Manakala lheueh neupeutamong dalam Ka'bah, neucok yaitu satu biri-biri, neusie yaitu untuk neuhakikah kepada Nabi Muhammad. Teuma ureuëng tanyong, "Teungku, peue hakikah nyan lheueh Nabi atau sigohlom Nabi?" Sigohlom Nabi ka na hakikah. Haji sigohlom Nabi ka, sigohlom lahé Nabi ka na haji, ka na umrah, ka na hakikah. Karena itu ajaran Nabi Ibrahim. Cuman awaknyan dijadikan, yaitu patung-patung berhala sebagai Tuhan. Nyan sagai perbedaan. Yang sebenarnya mereka masih mengakui Allah, tetapi mereka telah menjadi kafir-kafir musyrik. Beda jameun watée di saat Abdul Muthalib neusie kaméng, yaitu keu Nabi Muhammad, dengan melumurkan darah di kepala mereka bayi-bayi yang lahir manakala itu. Alheueh nyan watée nyan untuk bék keunong peutai kheun lam bak rumoh sakét distancing peutai kheun nyan. Bék keunong peunyakét aneuk miet barô lahé peutai kheun nyan. Pui kheun. Hana dokto inom saboh pih. Bék keunong meunyoe bahasa geutanyoe peunyakét ansé gizi. Oh, kutang sing ikut. Alah nyan nan ju keudeh, pak, tak ingat abéh watée keunan mantong. Ha? Maka neucok Rasulullah bak umu nyang lahé nyan, yaitu Suwaibah Aslamiyah, neuyue peususu bak Suwaibah Aslamiyah. Aleuh nyan lheueh neupeususu kareuna susu han sép bak Suwaibah Aslamiyah, yaitu neujok, yaitu bak Halimatun Sa'diyah. Ideh di Banu Sa'ad. Aleuh nyan, watée lheueh neucok lé Halimatun Sa'diyah, manakala umu Nabi ka trok 4 thon, teungoh aneuk miet maén-maén ngon Rasulullah, tiba-tiba trok malaikat Jibril. Watée trok malaikat Jibril neucok Rasulullah, neubeudah, neuoperasi dada Nabi, neucok até, neusucikan até nyang ka suci, neusucikan dengan air yang suci oleh malaikat Jibril kepada hatenya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lheueh neupeusuci até nyang suci, neupasoe bak sot lé Nabi. Keumudian aneuk-aneuk Halimatun Sa'diyah diplueng dihôi, "Ummi! Ummi!" Ban geudeungoe su panggilan lé Halimatun Sa'diyah, "Pakon aneuk lôn lagée ureuëng teumakot? Pakon aneuk lôn lagée ureuëng yo? Ada apa gerangannya?" "Mak, bunoe hana lôn tusoe ureuëng nyang beujubah putéh trok bak Muhammad, jak cok Nabi Muhammad." Geusangka lé, yaitu Halimatun Sa'diyah, Nabi Muhammad ka dirampok, Nabi Muhammad sudah dibunuh. Maka neuplueng, yaitu Halimatun Sa'diyah, watée manakala neuplueng, neukalon Nabi Muhammad lagée ureuëng-ureuëng rot seumangat, teuleumoh-leumoh, teuleumoh-leumoh, barô geuoperasi lé Nabi, lé malaikat Jibril. Manakala watée nyan jeuet keu kisah, yaitu sahabat Nabi yang meriwayatkan hadis tersebut, manakala pernah, yaitu Zaid bin Harisah, anak angkat Nabi yang selalu bersama Nabi, menyaksikan dada Nabi pernah ada bekasan hasil operasi. Nyan keuh sebagai dalil dan bukti itu bukan sebuah fiktif, tapi sebuah kenyataan. Ternyata beutôi, Nabi pernah neuoperasi oleh malaikat Jibril manakala umu Nabi 4 thon. Watée nyan susah, susah that, yaitu Halimatun Sa'diyah. Maka neucok baginda Rasulullah neupuwoe, yaitu bak Siti Aminah. Watée ka trok, yaitu Nabi Muhammad bak Siti